O Dios a mayupayang tutu, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas taya pu ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, banat timawa me ing tau king makasalanan nang kabilian, tinubud me ing bugtung mung Anak keti sulip. Ibuklad meng malualas ing sibul ning kekang pakalulu kekaming manalig keka. Mananu na sanang ikeng ngan abalu mi ing tune katimawan antimong kekang Anak. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginung Dios, ing Banal ning Israel, E na ko pasibayung tumangis, ikong memalen a manuknangan king Jerusalem. Mapaglunus ya ing Ginu, at nung pasaup ko keya, saupan na kayu. Ipaintulut na ning Ginu ing dumalan kong kasakitan, dapot ya mismu atyu karin, ban turuanan na kayu, at e yu ne kailangan panintunan, uling e na sasalikut ing sarili na. Nung malili ko king dalan, king banda yu mang wanan o kaili, damdaman yu ing siwala na kagulutan yu. Sabian na, "Oyni ing dalan, keni kayu dumalan." Kapilan man mananam kayu, mipabalyang uran ing Ginu, ban paragulan na la, at dinan na kong dakal a pupul, at ding kekong baka, mikamalabung lang pastulan. Ding baka at asno a gagamitan yu king pamanyarul king marangle, mangan la king pekamasanting diling dikut. King aldo a mabihag la ring kuta da ring kasalang yu, at ding memalen da, mangamate la. Magus la ring dakal a batis, manibat king balang bunduk at bunduk-bundukan. Maging masala ya ing bulan anti ing aldo. Ing aldo naman, maging pitu yang ulit kasala ing sadya nang sala. Anti la mong piyabe ing sala da ring pitung aldo king patingapun. Iti ngan mapalyari king aldo, ing Ginu bidbiran na la at pakayapan ding sugat a pepasari na karing taung keyang pinili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Purian ya ing Ginu. Mayap ing dalit kapurian king kekatang Dios. Masanting at masampat ing purian ya. Italakad neng pasibayu ning Ginu ing Jerusalem. Tipunan na la ring memalen nang mengaugse karing aliwang bansa. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Pakayapan na la ring mebigu at bidbiran na la ring sugat da. Balu na nung pilan la ring batuin at ausan ne ing balang metung king lagyu na. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Masikan ya at mayupaya ing kekatamung Ginu. Ing kabiasnan na e mu asukdan. Italakad na la ning Ginu ring mangadakurak, at babagsak na la king gabun ding marawak. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, pagdulapan me ing Ginu kabang malyari yang mayakit, ausan me kabang malapit ya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, leganasa no ngan delawan Jesus ding balen ampon ding baryu. Tinuru ya karing karelang sinagoga. Penaral na ing mayap a balita tungkul king kayarian na ning banua. At pepakayapa no ring tau king nanu pa mang sakit at kapanamdaman da. Panakit na karing dakal a tau kaya lunusan na la uling maliligalig la at e ra balu ing daptan da. Anti la mo waring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, dakal pin tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Inaus nong Jesus mitipun king arapan na ring 12 alagad at pigkaluban na nong kayupayan makapanabi karing mangarok a espiritu at pakayap king sablang sakit at kapanamdaman. Tinubud nong Jesus deti, kambe ning penabilin na nong anti kanini: Munta kayu karing tupa nang mewala ning bansang Israel. King pamaglakad yu, ipanaral yu king ing kayarian ning banua malapit ne. Pakayapan yu ring masakit, pasublan yung mie ring mete, pakayapan yu la ring leprosuan, panabi yu la ring demonyu. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Pansinan yu pu. Neng kai karing karanasan tamu aldo-aldo, e tamu alako neng kai daratang itang pamikatagun kekatamu na dakal tamu pu lilingunan, ne pu? E tamu balu nung nanung kekatamung sikasuan, dakal gagawan. Deng aliwa kekatamu, potang dakal la pagobran, dakal la gagawan, e da buri ing istorbuan. Itamu araranasan tamu ing makanyan a kapalyarian king bie. Itang dakal gagawan, ita bang balamu at na katamu king kabisi. King makanyan a sitwasyun, potang dakal tamu gagawan, siyempre manintun tamung kekatamung kayaduangan, kasaup. At siyempre, ding kasaup tamu, deting kayaduangan tamu, panabilinan ta la pu. Siguradung panabilinan ta la pu. Nung apansinan yu, iti pu ing milalarawan mismu king kekatamung mipasag a ebanghelyu kaniting aldo. King mipasag a ebanghelyu, dimdam tamu, nung makananu ya pung menyawad karing alagad na ning Ginung Jesus king sukat dang daptan. Inawad na ning Ginung Jesus kareting tutubud nang alagad, kareting panabilinan na nung nanu ing sukat dang daptan. At no pu king pangasanting ring amanung mitunggen king ebanghelyu, ngana ning Ginung Jesus karing alagad a tutubud na, "Ipanaral yu king ing pamagari ning Dios malapit ne," ngana. "Ipanaral yu king ing kayarian ning Dios malapit na." Atin ya pa sinabi, "Pakayapan yu ring masakit, pakayapan yu la ring leprosuan, panabi yu ring demonyu," ngana, "at pasublan yung mie ring mete." Pero e ya mu pu mepupus karin ing kayang pamangamanu, mas malagu ya ining kasunod a kayang namanuan. Nganang sinabi karing kayang alagad, "Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu naman ngening ipagkalub." Kasanting a amanu, kalagung amanu, "Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu naman ngening ipagkalub." Anti na mawaring sasabian ni Jesus karing alagad na king kaurasan a ita, kabang panabilinan na la, kabang sasabian na la, kabang aralan na la, na ngana mawaring sinabi karela, ngana, "Libri, alang bayad, dininan da kong upayang makarapat mayap," ngana mawari. "Inya makanyan mu naman sana, libri at alang bayad yung gamitan," ngana mawari ning Ginung Jesus, "iting pigkalub kung upayang makarapat mayap karing aliwang tau, ikayu mismu. Libri at alang bayad yu mu namang ipagkalub iti karing dakal a tau," ngana ning Ginung Jesus. O ita pin naman pu, ing metung karing masanting nang mensahe pawag a payabut kekatamu ning mipasag a ebanghelyu. Nanu ya ing puntu? Simpli ya mu. Ngana mawari ngeni kekatamu ning Ginu, "Alang bayad kekayu miyabie, alang bayad yu mu naman sanang ipamie." Ulitan ke, "Alang bayad keka miyabie, tinggap meng alang bayad, inya iti ipamie mi mu namang alang bayad." Buri ta pu ing libri, ale? Buri tamu ing e gagastus. Ninung buring gagastus keni? Mekadala. Buri tamu itang libri, buri tamu itang alang bayad, buri tamu itang alang gastus. Napun pu, ding apat karing malapit kanakung kakaluguran keni king Saint Jude, tinreat da ku pu, linibri da ku, mig-lunch kami king metung a restaurant keni king San Fernando. Kaburi ku, bakit? O ita pin ing amanuan ku kekayu, alang bayad, lilibri da ka, titreat da ka. E mu itang alang bayad, e mu itang libre, mabsi ka pa. Ale? Buri ta ngan pu yan. Pero sasabian da pu, mas masaya yata kanu potang aliwa ikang lilibre da, nune ika na itang maglibre karing aliwa. Mas masaya kanu potang ika na itang gagastus. Mas masaya kanu potang ika na itang maglibre karing aliwa. Atin pung sinabi, ngana pu ning kasebian, king Kapampangan ngana, dapat ta kanung matula, dapat ta kanung maging masaya karing kalam a tatanggapan tamu. Tutu naman ita. Tinanggap kang bendisyun, kalam, grasya kaya, inya dapat maging masaya ka. Dapat maging matula ka. Pero, tandanan ta pu sana, ing balang metung kekatamu, mas maging masaya tamu sana, mas pagsayan tamu sana, potang ita na ing maging kalam karing aliwa. Aliwa mu itang kalam ing pagsayan tamu at tatanggapan tamu, nune ika mismu, dapat mung pagsayan, potang ika na ing maging blessing karing kalupa mung tau. Misan abanggit ke pu king omilya ku kekayu, ining taung kakilala ku, linapit ya kanaku, ngana pu, "Among, ding kamag-anak ku, aku namu pu ing pane dang pupuntalan, pane la pung manyad saup kanaku, ala nong ikit. Nune aku namu pu." Simple mu ing namanuan ku kaniting kilala kung tau, ngaku, "E mu buri ita, makasaup ka. Buri nang sabian, potang ikang lalapitan da, agyu mung sumaup karela. So kalam ka karela, so blessing ka karela." Atin aku man pung kilalang aliwa pang tau, tahimik la mu, manintun lang asaupan da. At no king kaburing sasaup karing aliwa, itang e da pangalandakan pa na sinaup la. Paganaka pu, mas masaya, wa, wa, masaya ing tatanggap tamung kalam kaya. Pero mas masaya potang ita nang maging grasya, kalam, blessing karing aliwa. Paganaka pu, alang bayad tamung tinggap, alang bayad tamu mu naman sana pung ipagkalub karing aliwa. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, matula tamung manaya king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo, ban mas taimtim tang aduan ing pakalulu na ning Dios karing balang kaiduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ulitan ye pu. Ginu, pakaluluan mu kami. Manatili ya sa keng keyang iglesia at parati neng kambilan. Maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Maging payapa sa king kekatang panaun, lalam ning keyang pamangambil. Maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Lupigan na sa ing anggang sakit, uluan ing anggang danup, at ilako ing sablang kaligaligan. Maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Tune ta sanang manatiling saksi ning keyang lugud para king mabilug a yatu. Maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para pu king kaligtasan na ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, at para king kaligtasan da pu ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Makanyan mu naman, iyabe ta la pu karing kekatamung intensyones deting makatuki. Para pu king kapasalamatan da ri Sardas at Luz Medina, Didel Flores, familia nang Romeo Mercado, familia nang Ambet at Deng Pangan, familia de Ramas, at di Rolly at Eder Nicdao. Para king anibersaryu ning kebaitan da ri Joanna Marie Sibal at Marie Ann Balingit. At para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, Leila Abiog, Maribel Mandela, Mary Manette Pineda, Marie Chris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Marites Maristela, Mary Grace Sabado, familia da ri Michael at Nida Urquico, Pamilya da ri Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, at Rica D. At para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Pio Cesario Pingol, Gloria Arevalo, Gina Torno, Jesus Navarro, Benchito Uy, Anuel Rafael Sampang, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cacnio, Fred Caballa, pamilya nang Vergel Gintu, Miko J. Magdangal, Esther Gangguangco, Jasmine Uliege, Luis Nigel Uliege, Lady Lopez, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung meyangu bie, lalung-lalu na di Norma, Violeta, Richard Caballa, Annalyn Ocampo, Josefina Masbang, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Jose Lakay, Arnold Basco, Federico Imana Jr., Anita Flores, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ala kang buring mabating nune bagkus mung buring miligtas ding sablang tau. Pakiramdaman mu sana ing panalangin ning kekang balayan, at ing iglesia mu matula na kang suyuan king kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ding ain ning kekang lugud maging metung lang makaligtas a sakripisyu para kekami. Mitmung kapagmulalan da sanang agampanan ing kaligtasan mu kekami kaniting banal a misteryu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba ing mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, Potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalambu me, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mi naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ing anak nang inambun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Nio i Jesucristo, nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pisulu-suluan mi ngeni para king pangapatawad da ring kasalanan, gawan na ke sanang karapat-dapat makasadya para king Paskung pangabait ning kekang Anak. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Act of consecration to the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin most powerful and Mother of mercy, Queen of heaven and refuge of sinners, we consecrate ourselves to thy Immaculate Heart. We consecrate to thee our very being and our whole life, all that we have, all that we love, all that we are. To thee we give our bodies, our hearts, and our homes, our families, and our country. We desire that all is in us and around us may belong to thee and may share in the benefits of thy motherly blessing, and that this act of consecration may be truly fruitful and lasting. We renew this day at thy feet the promises of your baptism and our first Holy Communion. We pledge ourselves to profess courageously and at all times the truths of our holy faith, and to live as befits Catholics who are submissive to all directions of the Pope and the bishops in communion with him. We pledge ourselves to keep the commandments of God and of His Church, in particular, to keep holy the Lord's Day. We pledge ourselves to make the consoling practices of Christian religion, and above all, Holy Communion, an important part of our lives, in so far as we shall be able to do. Finally, we promise thee, O glorious Mother of God and loving Mother of men, to devote ourselves wholeheartedly to the spreading of devotion to thy Immaculate Heart, in order to hasten and assure, through the queenly rule of thy Immaculate Heart, the coming of the kingdom of the Sacred Heart of thy adorable Son, in our own hearts and in those of all men, in our country and in all the world, as in heaven, so on earth. Amen. Ing Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kabaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.